Aga nüüd ma lubaks siia oma imearmsa kolleegi, doktor Vasli, kes on aastaga käivitanud väga sisulise söömishäirete meeskonna arengu ja pannud asjad nii hästi käima, nii et mul on väga hea meel, et sa minuga koos töötad. Ma ütlen enne ära, kui ma meelest ära läheb, see tähtis asi. Aga tule, räägi inimestele. Ja. Tere! Aitäh Annele väga ilusate sõnade eest, et seda on ikka hea kuulda. Ja tänan ka selle võimaluse eest, et siin on, et saab rääkida selleks meie jaoks olulisel teemal laste ja noorte söömishäiretest. Ja eriti oluline on sellest rääkida teiste valdkondade spetsialistidega, sellepärast, et selle häire ravi algab ja tegelikult ka sageli jätkub mitte ainult psühhiaatri juures, aga ka perearsti juures, günekoloogi juures, nahaarstil, et need valdkonnad, kus me esmaselt seda haiget võime kohata, on väga, väga erinevad. Et sellepärast on hästi oluline seda samamoodi mõista neid haiguseid, et me saaksime teha ka koostööd nende haigete leidmisel ja nende ravimisel. Ja hea meel on ka see, et on põhjust sellest rääkida, et on arenemas või laste vaimse tervise keskus, et praegu töötame küll ambulatoorselt, aga sügisest ka statsionaarselt, et see annab ka selle põhjuse sel teemal rääkida. Alustan sellest, et räägin natuke, miks söömishäired on nii olulised. Et siin esiteks on üks pilt ühest Itaalia modellist, kelle nime ma unustasin ära, kes oli maailmakuulus modell, töötas üldiselt modellina. Oma elu viimastel aastatel ta tegeles ka anoreksia teadlikkuse kampaaniatega. Ja siin on näha see üks kampaaniapilt ja ta ka suri anoreksia tõttu enne 30. eluaastat. Olles ise väga teadlik oma haigusest ja väga aktiivselt oma haigust ka ravides. Et see on üks tõsine mõtlemiskoht, et need söömishäired on, no võivad ka surmaga lõppeda. Aga miks need teemad veel on olulised söömishäirete teema on see, et kuna siiani ei ole Põhja-Eestis olnud noorukitele suunatud söömishäirete ravikeskust, siis varasemalt võib-olla ei ole ka olnud põhjust sellest nii põhjalikult ja pikalt rääkida. Nüüd ongi põhjust siis olla teadlik sellest ja ka meile suunata neid haigeid. Miks on see veel oluline, et söömishäired tegelikult on päris levinud haigused? Et kui me liidame kokku erinevad söömishäired, anoreksia, bulimia, nende atüüpilised vormid ja ka veel liigsöömishäired, siis me võime arvata, et see levimus jääb kuskile veidi alla 5% või 5% kanti. Eestis muidugi sellist levimusuuringut tehtud ei ole, aga ei ole ka põhjust arvata, et me peaksime olema väga palju erinevad sarnase kultuuriga teistest ühiskondadest, kus need uuringud on tehtud. Miks on oluline on see, et söömishäired algavad väga varakult, et on tegemist ikkagi sellistega sageli teismeeas või isegi enne teismeiga algavate haigustega, kus siis see areng kuidagi läheb teises häiritud suunas. Ja kui see haigus jääb ravita ja tähelepanuta, siis on iseloomulik ka haiguse pikk kulg. Ja see pikk kulg tähendab oluliselt häiritud elukvaliteeti. Et siin ühelt poolt me see haiguse sümptomaatika ise vaesustab väga selle inimese elu, et tema elu keskpunktiks muutubki tema keha kuju ja tema söömine, mis ometi olles küll olulised asjad elus ei ole kindlasti mitte ju kõik, mille jaoks me tahame elada või millest rõõmu tunda. Ja see häiritud elukvaliteet ka tähendab sagedasi haiglaravisid, kui see haigus muutub krooniliseks ja pikaajaliseks, pikki psühhoterapiaid, mis kõik on, eks ole ka teatavasti päris kulukad. Ja mis siis veel eriliselt oluline on, et söömishäired on kõige kõrgema suremusega psühhiaatrilised haigused, et anoreksi puhul arvatakse, et 5% haigetest sureb anoreksia tõttu, et seal pooled neist surevad suitsiidi tagajärjel ja pooled siis südame patoloogia tõttu. Ja kuna siis see varane ravi tegelikult seda kulgu võib oluliselt muuta, siis sellepärast nagu peamegi seda teemat ka äärmiselt oluliseks.
Ja mis veel selle teema teeb kuidagi ka intrigeerivaks, on see, et söömine, kehakaal ja kehakuju usun, et puudutavad kõiki inimesi. Et me kõik nagu mingis mõttes mõistame seda tähendust või seda olulisust. Aga et eks siin ongi küsimus selles, et väärtupoolt on küsimus selles, et kuidas me oma prioriteetidega mõjutame enda kõrval olevaid inimesi ja ka väikseid inimesi, lapsi ja teismelisi, kas lihtsalt täiskasvanutena või ka lapsevanematena ja kuidas meil endal tegelikult ka need prioriteedid enda sees on. Et siin tegelikult on hästi huvitav see, et on leitud uuringutest, et umbes 80% naisi peab oma elu jooksul dieeti, kes ei ole mitte kunagi olnud ülekaalulised. Et siin, et need numbrid, kuidas seda söömist nagu tegelikult ja kehakuju nagu sellele väga suurt rõhku pannakse ja võib-olla ka selle lastakse võtta suurem koht elus kui võiks, et tegelikult sellist väikest niisugust alalevist patoloogiat võib päris sageli näha. Aga need teemad, millest ma siis täpsemalt täna räägin, sellest olulisest teemast, et räägingi natuke häiritud söömisest ja kehatajust, mis on need kõige nähtavamad asjad söömishäire juures. Siis räägin anoreksiast ja bulimiast täpsemalt sellest, kuidas neid häireid märgata ja kuidas meie oleme tegelenud nende häirete raviga. Et kui räägime sellest häiritud söömisest ja kehatajust, siis need on need kõige nähtavamad osad söömishäirest. Et see kehakaalu muutus on silmale nähtav ja see mõtlemise häirumine on siis vestlusel tuleb välja. Aga tegelikuses on need ikkagi selle sisemise häiritud arengu nähtavad küljed. Et selle taga ja sees on ikkagi sellise teismelise või ka lapse psüühika probleemid, kas siis olenevalt koolkonnast, kas me vaatame seda pereterapeutiliselt, psühoanalüütiliselt, käitumiskognitiivselt, me võime neid asju erinevalt sõnastada, aga tegelikuses need küsimused on väga sügaval. Aga kui rääkida nüüd tervest söömisest, siis meditsiiniliselt on vist tegelikult üpris hästi teada, mis on tervislik toitumine. Aga sellele vaatamata on inimeste seas toitumine minu hinnangul küll äärmiselt üle tähtsustatud. Ja see, mida peetakse tervislikuks söömiseks, et see on ju lausa äärmuslik võib teinekord olla. Et siin ongi see küsimus, et teinekord on ka keeruline eristada tervislikku toitumist, mitte tervislikust, eriti kui me räägime teismelistest, kelle puhul ka eksperimenteerimine, oma keha tähtsustamine, söömise tähtsustamine tegelikult on täiesti eakohased ja vajalikud asjad. Aga et siis kuidas mõelda sellest söömisest, et on välja töötatud kolm sellist küsimust, et millele siis tasub mõelda, kui hindame mingi lapse või noore söömist. Ja need küsimused on siis niimoodi, et kas praegune toitumine on ohuks lapse tervisele või on ohuks sellise toitumise pikaajaline jätkumine? Kas söömine on kahjustanud lapse sotsiaalset või emotsionaalset arengut või toimimist? Kas toitumine või söömine on probleemiks peresuhetes? Et need kolm küsimust, et kui ükski neist on jah, siis tasuks mõelda, et mis selle toitumisega seal kodus toimub. Ja eks on ka sageli tõsi, et noh, või see ongi nii, et ega toitumine ei ole ju enamasti probleemis enesest, vaid ta on väljendus mingitele väiksemate laste puhul, mingitele muudele konfliktidele ja suuremate laste ja noorte puhul, siis ka juba sellise enese koha leidmisele ja oma välimusega tegelemisele. Et need küsimused võiksid aidata seda häiritud ja tavapärast toitumist eristada. Teine see oluline nähtav osa söömishäirest on kehataju ja oma kehakuju ja välimuse hindamine. Et siin ka pildil on illustratiivne pilt, et kuidas moodi söömishäirega noored ennast peeglist näevad. Et see paksuse tunne on selline põhiline sümptom ja see ei ole selline neutraalne tunne, vaid see on selline hävitav tunne, mis sisaldab endast selliste väärtusetuse tunnet, hästi suurt ärevust, hirmu, et see ei ole see paksuse tunne, seda peaks olema jah juttu värkides, et see tegelikuses sisaldab hästi palju muid raskeid tundeid või ka täitmata jäänud vajadus, eks ju. Et see on selline valdava või ükski sümptom. Ja sinna häiritud kehataju juurde kuuluvad ka või selle keha ja taju juurde kuuluvad uskumused erinevad, et vaid teised on atraktiivsed, mis siis tähendab seda, et mina enam olla ei saa atraktiivne, et see on selline tüüpiline mõtlemine. Uskumus siis, et keha kuju või suurus tähendab isikliku edu või läbikukkumist.
kehaga on seotud sel juhul palju ärevust, hästi liigselt teadlikkust, häbi ja ka vältivad käitumist. Ja need inimesed tunnevad ennast ebamugavalt, ebakindlalt oma kehas. Et see, siin me näemegi seda, et see keha tunnetus on oma proportsioonist väljas ja sinna sellesse teemasse nagu koonduvad kõik selle noore inimese pinged, mis temal elus on. Kas tema eakaaslaste suhtlemise pinged, kodused suhted, mis need olla võivad, need põhjused siiski on erinevaid ja, noh, ja see väljendus on selline. Et öelda see ka, et paksuse tunde taga, noh, see ei pruugi üldse olla reaalsusega nagu korrelatsioonis, on sageli selle taga hästi palju muid halbu tundeid ja allasurutud tundeid, et seda peaks, et ta saab niimoodi vaadelda. Edasi räägin siis konkreetselt nendest häiretest. Et see kõige selline võib-olla ka nähtavam, silmale nähtavam häire on anoreksia nervosa ja tüüpilisel juhul siis on see selline häire, mille puhul inimene hoiab teadlikult oma keha kaalu alla normi, 15% vähemalt alla poole tavapärase. Noorte ja laste puhul nüüd me hindame tema keha kaalu ainult kasvu kõveral, et kehamassiindeksist ja kaalunumbrist üksi on väga vähe. Siis sinna juurde kuulub teatud toitude või kogu toidu piiramine või vältimine, hästi väike päevane kaloraaž, iseäralikud valikud ja hästi spetsiifiline on siis ka keha väärtaju, et need inimesed siis tunnevadki ennast paksuna, et see sama paksuse tunne, mis sisaldab neid kõiki neid teisi halbu ja hävitavaid tundeid, on see põhiline. Need on spetsiifilised sümptomid ja kaasuvad siis muud psühiaatrilised sümptomid, nagu meeleoluhäired, ärritumine, kõik sõike mitte spetsiifiline. Ja oluline on ka just see, et anoreksia on kogu keha haigus. Et nagu siin pildil ka näha, et see mõjutab kogu keha, et algab psüühikast, algab kaalulangusest ja siis saab kogu keha mõjutatud. Räägime hormoonsüsteemist loomulikult südamelihasest, mis alatoitumise korral saab väga pihta, ja ka ajust, et alatoitumine mõjutab kogu keha ja sellega hoiab ka seda häiret väga käigus ja aina süvendab seda häiret. Et levimuse protsendid tüüpilise anoreksia puhul on siin ära toodud, keskmine haigustamine on 15-aastaselt, aga näeme väga palju 10-11-12-aastaseid. Ja oluline siin ongi just see, et varase ravikorral on raviedukus 80%. Olen ka välja toonud mõned kasvukõverad, et see on üks selline võimalus objektiviseerida seda haiguse kulgu, et siin on selline atüüpilise anoreksia juhtum, kus me näeme äkilist kaalulangust ja nüüd ka juba paranemist. Ja siin me näeme ühte patsienti, keda meie oleme ravinud siin 2 aastat ja oleme väga aeglaselt jõudnud selleni, et tema selle inimese kehamassiindeks on 3%. Ja see patsient oli juba enne 2 aastat vähemalt haige olnud, et me näeme siin seda paranemist umbes 4 aasta jooksul. Et see oli üks väga, väga raske juhtum ja see patsientiga oli väga suur, oli tema rõõm, kui tema jälle hakkas menstruatsioon, siis ta oli väga õnnelik, et selles mõttes see oli selline tore juhtum meie praktikast. Nii ja bulimia puhul, siis see hõivatus toidust, kui me räägime diagnostilistest kriteeriumidest, siis hõivatus toidust, söömisest, keha kaalust, keha kujust on see kõige esmasem, mis me näeme. Neil inimestel on selline fikseeritud mõte, palju nad tahavad kaaluda, nad pingutavad, piiravad toitumist selle ühe numbri pärast, aga seal esinevad liigsöömishood, eks ju, ja siis liigsöömishoogudele lisaks selle toidu väljutamine või muul viisil kompenseerimine, ka liigsportimine. Ja samuti on tegemist kogu keha mõjutava haigusega. Siin kõige sagedamini tegelikkuses näeme elektrolüütide häireid, mis on tingitud sagedasest oksendamisest ja see oma korda juba mõjutab siis südamelihast ja kogu keha, eks ju. Et kaaliumi tasemid, mis me neil noortel lastel näeme, on tugevalt alla 3,0 võib-olla kaaliumi tase, et see need näidud on üpris markantsed. Ja haigestutakse veidi hiljem, kuna sageli algub haigus anoreksiast, sellest piiramisest, aga kuna keha ei tule sellega siiski sageli toimi, siis ta läheb üle selliseks bulimiaks. Ja ravid on samamoodi varase ravi alustamise korral üpris efektiivne. Ja kindlasti oluliselt efektiivsem kui hilise alguse korral. Ja siin on ka üks pilt,
mis see siis illustreerib sellist kasvukõverat anoreksia puhul, bulimia puhul, vabandust, et siis selline tegelikult see patsient on lausa ülekaalus, aga söömishäire on temal väga olemas, et see kehakaal võib olla väga erinev erinevate söömishäirete puhul. Ja kui nende mõlema või lisaks siis anoreksile, bulimiale esineb meil mõlema haiguse atüüpilist vormi ja ka segatüüpi või täpsustamata söömishäiret, ja nende haiguste diagnoosimine praegu käib ikkagi läbi kliinilise hindamise, vestuse, kas siis psühhiaatriga või ka psühholoogiga. Ja see diagnoosimine, ja sinna on haaratud ka pediaatri, on somaatiline hindamine väga-väga oluline. Ja see diagnoosimine tegelikult algab sellest haiguse märkamisest. Ja see haiguse märkamine võib toimuda psühhiaatri kabinetis, kui inimene pöördub mingisuguse psühhilise sümptomiga, nagu näiteks meeleoluhäire, kiire ärritumisega, aga väga sageli ka mujal. Ja on teada, nagu juba olen öelnud, et mida varasem märkamine ja ravi, seda parem tulemus ja see erinevus on üpris markantne. Ja nüüd siis see kõige olulisem teema, et kuidas siis me saame koostööd teha, et kui psühhiaatri kabineti jõuab vaid vahel mõne sümptomi kaudu või siis teadlikud vanemad suunavad oma lapse, kui nad on tema pärast mures, siis väga sageli see haigus tõesti esmaselt saab meditsiinilist tähelepanu hoopiski teiste valdkondade või teiste nagu väljenduste kaudu. Kõige olulisem, kuidas saab söömishäiret märgata, on ikkagi kaalumuutus. Ja siin on hästi, tahan ka rõhku panna sellele, et ka ülekaalulisuse puhul, ülekaalulisusest normaalkaalulisuse nagu alla võtmine, mis on ju väga tervitatav sündmus, tegelikult siis tasuks ka natuke täpsustada seda psüühilist seisundit selle taga. Et kuidas see on inimest mõjutanud ja ega ta ei ole nagu liigselt nagu fokuseerunud sellele, kas ta siiski tunneb ka rõõmu muust kui oma kaalulangusest. Oodatava kasvu puudumine kasvukõveral on siis samuti teine oluline, et see kasvukõver on selline meie objektiviseerimismeetod. Siis, kuidas sageli märgatakse, on suu ja hammastega seotud probleemid, kardioloogilised nähud, nii alakaalulisuse puhul bradükardia, rütmed, kui ka samad nähud elektrolüütide ja tugevate häirete korral, et täitsa võib olla esmane märkamine kardioloogil. Gastrointestinaalsed nähud, see on see, kuidas meie sagelima patsienti leiame. Nad ikkagi pöörduvad siis gastroenteroloogi poole tahtmata oksendamise pärast, mille taga tegelikult, mis algas tegelikult tahtlikult oksendamisest, veidra kaalukaotusega, isutusega, liiga kiiresti saabuva täiskõhutundega, kõhukinnisusega. Et kõik need asjad tegelikult seal taga võib olla täiesti psühiaatriline haigus. Endokriinsüsteemi nähud loomulikult amenorrea, ka sellise arenguhäired. Ja metaboolsed muutused on siin ka nagu oluline, mille kaudu me võime seda häiret leida. Ikkagi põhjendused elektrolüütide kaaliumi muutused, see sageli viitab siis väljutamisele. Ja kui me räägime nendest neuropsühiaatrilistest ja psühiaatrilistest viidetest, siis ikkagi masendus, kiire ärritumine, siis tegelikult tasub mõelda või vähemalt küsida seda, ärevus, obsessiivsus, unetus, enesekahjustamine, keskendamisraskused, ka epilepsihood ja suitsidaalsus, et kõik need on ka võivad tegelikult, selle taga võib olla muu. Ja mis on veel oluline, et sageli on söömishäire esineb koos muu psühhiaatrilise haigusega, nagu depressioon, ärevushäire, obsessiivkompulsiivne häire või ka muud. Ja et märkamist teha lihtsamaks, siis on töötatud välja Inglismaal ja täiesti valideeritud ja tõenduspõhine küsimustik, selline esmase skriiningu küsimustik, mis on mõeldud kasutamiseks täiskasvanutele. Aga ma usun, et selline vanema seas teismelisi või ka siis teismelistel saab seda kasutada või siis ka noorematel on need küsimused võib-olla head nagu mõtlemiseks selle teema peale, et isegi kui 12-aastane laps ei ole kuidagi võimeline neile küsimustel ilusti vastama, siis saab selle võib-olla emaga arutada või vähemalt on selline üks screening meetod olemas. Ja need küsimused siis on niimoodi, et kas sa oksendad, kui su kõht on ebamugavalt täis, kas sa muretsed, et oled kaotanud kontrolli selle üle, kui palju sööd? Kas sa oled hiljuti võtnud kaalus alla rohkem kui 6 kilo 3 kuu jooksul? Kas sa arvad, et oled paks, kuigi teised ütlevad, et oled liiga kõh? Kas sa ütleksid, et toit domineerib sinu elu üle?
et kui on kaks või rohkem jah-vastust siin neile viiele küsimusele, siis siin on tõenäoliselt tegemist anoreksia või bulimia juhtumiga. Ja see on täiesti vaba varana kasutatav, et seda täiesti soovitan ka kasutada patsientidel, kelle puhul võiks kahtlustada sellist häiret. Ja ravi. Et räägin ka sellest, et kuidas meie siis ravime. Meil on väga tore meeskond. Mul oli ka üks meie meeskonna pilt, aga võtsin selle ära, kuna meeskond on selle pildi tegemise ajast nii palju muutunud, et see enam ei kajastanud tegeliku olukorda. Et meil on kaks pereterapeuti, üks käitumiskognitiivne terapeut. Meil on noorsootöötaja, kaks õde, kes tegelevad ka, õpivad kogu aeg juurde ja tegelevad toitumise ja alase nõustumisega. Et meie meeskond on küll äärmiselt tore ja entusiastlik. Ja siis see ravi tähendabki esmaselt seda hindamist, üks ju, kaashaigestumise ja söömisjärje enda hindamist, kindlasti kehalise tervise jälgimist ja ravi. Et kui me räägime alatoitumise, väga alatoitunud patsientidest, siis see taas toitmine on tegelikult üks üpris ohtlik protsess. Ja selle juures see oht on taastoitmissündroomile, elektrolüütide häiretele, et siin on hästi oluline koostöö somaatilise spetsialistiga. Meil on ka pediaater meeskonnas, kes meid kogu aeg aitab. Et siin on see on üks ohtlik koht selle hästi alatoitunud patsientide ravis. Et see taastoitmissündroom on samamoodi võib-olla surmaga lõpeb ja on lõppenud surmaga näiteks Inglismaal. Mitmel korral Eestis neid andmeid taaskord jälle ei ole. Ja kõige esimene ja olulisem asi söömishäirete ravis on psühhoteraapia ja alaealiste korral siis pereteraapia. Et meie oleme väga, väga keskendunud sellele, et me kohtume kindlasti iga patsiendi perega, me töötame iga patsiendi perega, sest see häire, nagu ka enne räägitud, et mitte ükski psühhiaatriline häire ja kindlasti ka söömishäire, et seda ei saa ravida kuidagi ilma pere toeta. Et see pere on suurim ressurss selle lapse, selle minapildi ja tema arengu toetamisel niimoodi, et see söömishäiret ei oleks temale sinna kuidagi moodi vaja. Lisaks teeme vajadusel individuaalset teraapiat. Nüüd meil on just ka algamas toetusgrupp vanematele ja toitumisalane nõustumine, mida viivad läbi peamiselt õed ja mis on samuti selline hästi oluline asi, joon selle haigusravi juures, kuna tõde on see, et söömishäirete ravis on söök peamine ravi. Nii, siin on natukene kirjandust, kui kedagi peaks täpsemalt huvitama ja mina tänan teid ja siin on mõel ka meili aadress välja toodud, et kui teil nüüd on patsienti, keda te tahaksite suunata meie meeskonna juurde, siis soomishaired@lastehaigla.ee see koht on. Seal me proovime teha valiku, et kui kiire mõne patsiendiga on, aga teeme oma parima, et neid patsiente siin Põhja-Eesti piirkonnas aidata. Aitäh! Aitäh sulle, Eva! Ja ära kiirusta veel minema küsimus, ehk et kellel on? Üks asi, mis ma tahan öelda enne, kui ma märkan kellegi kätt. Aha, jaa. Ere, kus sina näed, kus on mõni inimene, kes on hädas? Tõuske püsti ka, muidu on juve raske siit lavalt, okei, kõik on hästi. Mina olen patoloog, aga meil on kõikidel lapsed. Ja kas meil Eestis on mingi statistika, et asi läks paremaks näiteks keskkonnas, et haigustamine sellidesse haigustesse läks vähemaks, et keskkond ka paraneb inimeste jaoks, et nad ei haigustu enam niisugustesse haigustesse? Jah. Et eks söömishäirete puhul sellist paranemist me kindlasti ei näe praegu. Ja endal on tunne, et see psühiaatriliste häirete puhul keskkonnal me pigem mõtleme neid suhteid peres ja pere ümber. Et mina ei praegu 90-tel oli ka oluline tõus bulimia see haigestumisel ja praegu olulist langus küll ei ole teada, et oleks. Et eks see ühiskond ja meil ju need mõtted ju meil esikest saavutusvajadus ja soov ilus olla on ju nii universaalsed ja ka vahel natuke üle rõhutatud, et ei usu, et keskkond selle poolest Eestis on väga palju ka sallivamaks muutunud, kui seda poolt vaadata.